Selain itu, minyak berlebih dalam gorengan juga bisa memicu produksi lendir berlebihan, yang justru membuat saluran pernapasan kita semakin teriritasi dan memperpanjang waktu penyembuhan batuk. Selanjutnya, mari kita lihat minuman dingin. Meskipun terasa menyegarkan, minuman dingin sebenarnya bisa membuat kondisi batuk kita semakin buruk. Suhu dingin dari minuman ini bisa membuat tenggorokan kita berkontraksi dan menjadi lebih kering. Ini tentu saja tidak membantu ketika kita sedang berusaha meredakan batuk. Minuman dingin juga dapat menurunkan suhu tubuh kita secara mendadak, yang bisa melemahkan sistem kekebalan tubuh dan membuat kita lebih rentan terhadap infeksi. Ini berarti, tubuh kita akan lebih sulit melawan penyebab batuk.